Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахыбра ахьгылаз ажәытәан ауахәама амаҵ азызуаз ауаа нхон. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь уи ахыбра ықәган, ацынхәрас иргылан амузеи. 1970 шықәса рзы раԥхьаӡа ҳҭнықалақь аҿы иаартхеит Аҟәатәи арратә ҟәша аиҳабы Александр Введенски иаԥиҵаз амузеи. Аурыс аҭырқәа еибашьра алагамҭазы аҭоурых, археологиа, аетнографиа ирызкны еизгаз аматериалқәа зегь ыӡит. 1913 шықәса рзы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла ишьақәгылаз аԥшькаратә гәыԥ иԥшааны еидыргылеит 610 маҭәар. Урҭ рацәак идумызт, ҩ-уадак ирыҩнарҵеит. Убасҟангьы ауп амузеи официалла ианаартыз, лаҵарамза 17, 1917 шықәса рзы. Уи ашьҭахь 1920 шықәса рзы Аԥсны аменшевикцәа ахаԥаны ианыҟаз аамҭаз амузеи аекспозициақәа Қарҭҟа ииаган. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь еиҭеиҿкаан аҭҵаарақәа, амузеи аусурақәа ҿыц ихацнаркит. 1928 шықәсазы амузеи аҳәынҭқарратә усбарҭа астатус аиуеит. Амузеи ахыбраҿы рнаукатә мҩа хацыркын еицырдыруа анаукаҭҵааҩцәа. Урҭ иреиуан Леонид Соловиов, Гьаргь Ӡиӡариа, Иури Аргәын, Шьалуа Инал-иԥа уҳәа егьырҭ. 1978 шықәсазы СССР акультурахьчаратә коллегиа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ианаршьеит актәи акатегориа аорден. 2010 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы аиҭашьақәыргыларақәа рзы аусурақәа мҩаԥган. Амузеи ахԥатәи аихагыла ацырҵеит, уи иабзоураны амузеи алшара аиуит аекспозициа арҭбаара. Аԥсны зегь раасҭа изжәытәу ибеиоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи сынтәа 100 шықәса ахыҵит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡан амузеи аҿы еизыргеит хәы змаӡам аҭоурыхтә баҟақәа. Араҟа иӡыргоуп 250 нызқь експонат. Иахьатәи аамҭазы амузеи ишьақәгылоуп ԥшьыҟәшак рыла: аԥсабара ҟәша, археологиа, аетнологиа, ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟәша. Иҳаҩсыз аамҭақәа рзы амузеи еиуеиԥшым анапхгаҩцәа аман. Урҭ, ҳәарада, амузеи арҿиараҿы рлагала даара ирацәоуп. 2007 шықәса инаркны иахьатәи аамҭанӡа амузеи напхгаҩыс дамоуп Аркади Џьапуа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан амузеи ибзианы, ишьапы иқәгыланы иҳадаҳкылоит иаҳзаауа ахәаԥшцәа еиуеиԥшым адунеи аҿацәқәа аҟынтәи. Амузеи иахьа сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа шыҟоуи, ахаҭа аиҿкаашьа шыҟоуи, адунеитәи амузеиқәа, ну, дуӡӡақәагьы ауп, егьуп, аха ахатәы ҭыԥ, ахатә хаҿсахьа аманы иааннакылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нас аԥхьаҟа ирҳәап ҳаҩызцәагьы ҳахьынӡааихьоу, иҟаҵаны иҳамоу, ҟаҵатәыс иҳамоу макьана аԥхьаҟагьы, амузеи ус еиԥш аусутә ус еиԥш иоуп, нҵәашьа амаӡам, абни иахьӡузеи, иахьак аныҟауҵа уаҵә даҽак ааԥшуеит, уаҵәы аныҟауҵа уаҵәы ашьҭахь изхысҳәаауа, аусутә хымԥада иӷәӷәаны иҳамоуп. Ихадоу, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны ҳмузеи 100 шықәса ахыҵит. Амала, 100 шықәса ахыҵит анаҳҳәауа, уи амузеи ахаҭа ашьақәгылара иналагаз азыҳәан акәӡам изаҳҳәауа, амузеи ашә анаатыз ауп. Аԥхьа абри амузеи ашә ахәаԥшцәа ааиуа, абри иахьатәи ҳазыҩноу амузеи ахыбраҿы ҩ-уадак рыҭан, уи ахәыршәауа, иахьӡузеи, амузеи еиҿкааны ахәаԥшҩы даднакылеит 17 маи 1917 шықәса азыҳәан. Уи азыҳәан ауп изаҳҳәауа иахьа, сынтәатәи ашықәс азыҳәаны ҳамузеи 100 шықәса ахыҵит ҳәа ззаҳҳәауа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аус ацыруеит Аԥсуа ҭҵааратә институти Москватәи археологиатә институт аусзуҩцәеи. Дара еицхыраан есышықәса аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирыбзоураны амузеи аекспозициа арҭбаауеит. Амузеи актәи аихагылаҿы иҟоу аԥсабара аҟәшаҿы иаарԥшуп иуникалтәу аекспонатқәа. Еиуеиԥшым аҵиаақәа, аԥсыӡқәа, аԥсаатәқәа, ахсаалақәа уҳәа егьырҭгьы. В конце XIX века появился большой интерес к развитию края, большой научный интерес, и создалось общество любителей природы, куда входили видные исследователи, учёные, и они загорелись желанием открыть здесь музей. Постепенно музей развивался, дополнялись коллекционные предметы, и вот на 17 мая 1917 года уже в отделе природы было 477 единиц ботанической коллекции, 114 единиц геолого-минералогической коллекции и пять единиц зоологической коллекции. Ну и сюда уже в течение времени, это 17-й год, 16-й год, 20-е годы, стали поступать огромные материалы, то есть уже образовались свои коллекционные фонды, расширялись залы, стали показываться интересные вещи. Вот. Ну а сегодня вот что хочу сказать, что вот самые древние экспонаты, самые старые, вернее, экспонаты, это вот 1924 года, это пеликан кудрявый, вот, Разумовского, и филин, который был найден в горах Бзыбских, тоже 1924 года. Иара убас араҟа иҟоуп Аԥсны афлора ахаҳәтә шықәсынҵа ҳәа захьӡу иуникалтәу експозициа. Иара аԥҵан еицырдыруа аҵарауаҩ, аботаник Альфред Колаковски инапхгарала. Аԥсабара аҟәшаҿы иӡырго аҵиаақәа Аԥсны ада егьырҭ атәылақәа рҟны шамахамзар иуԥымло иреиуоуп. Ажәакала, Аԥснытәи аԥсабара абеиареи уи иаҵоу амаӡақәеи аарԥшуп ари аҟәшаҿы. Археологиа аҟәшаҿы иҟоу ԥшь-уадак рҿы иӡыргоуп еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуа експонатқәа. Аԥсны абжьаратә шәышықәсқәа рҭоурых, аџьаз хаҳә аамҭа, иара убас иаарԥшуп Аԥсны аџьаз аамҭа ихшәоу апериод. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡан амузеи ахь иаанагаз аекспонатқәа ирызкны аҟәша аиҳабы аекскурсиа ҳзымҩаԥылгеит. Аџьазтә аамҭа иазкуп абри ҳахьыҟоу уажәы. Даара ибеиоу амаҭәахәқәа рԥшааит археологцәа абри аамҭа иазку. Ари колхидатәи акультура ҳәа изҿу аҵанакуеит. Ара иҟоуп еиуеиԥшым аџьаз иалху амаҭәахәқәа, аритуалтә маҭәахәқәа, абарҭ ижәбоит, нас абарҭ абронза иалхқәоу, апинцетқәа уи абри акосметикаҿы рхы иадырхәон, аҳақьымцәагьы рхы иадырхәон. Уи иаанагоит усҟан абри амедицина, нас ахәшәтәрагьы даара иҳаракны иҟан ҳәа. Насгьы абри аҽырԥшӡагақәа, аҳәсақәа рзын ахҳәа хәыҷқәа, нас раԥхьа иалырҵоз аԥхьалаҵақәа, абраслетқәа, анапхаҵақәа, рхы иадыркуаз абарҭ заколкақәа ҳәа изышьҭоу убарҭ зегьы ыҟоуп. Аибашьра еилгеижьҭеи ирацәоуп иаанаго, иҟоуп аекспедициақәа аус зуа, Џьынџьтәылатәи аекспедициа, Џьопуа Аркади Ивановичи, Скаков Александр Юрьевичи, уантәгьы иаҳзааргоит ирацәаны, Алик Габелиа иаҳзааигахьеит ирацәаны, Гагрантәи иаҳзааргахьеит Хышԥса, Гари Анатольевич Сангулиа, убас ирацәоуп иааиқәа Ешыра, Шамба Георги Кучевич иԥсы ҭан, рыцҳа, усҟан аус иуан, убрантәигьы Ҵнариа, археологцәа иаҳзаазго рацәоуп. Ус хыԥхьаӡарала иуԥхьаӡозар, 2000 инареиҳаны иҳадаҳкылахьеит. Аха исҳәар исҭаху, абри аибашьра анцозгьы, нас иеибашьқәоз аҷкәынцәа, ари аҭоурых здыруа Аԥсны, Леонид Еныкь дыжәдыруеит зегьы, асахьаҭыхыҩ, нас дахьыҟаз апозициаҿы, уи иара уанӡагьы ара асахьаҭыхыҩыс аус иуан амузеиҿы, иааигеит, иԥшаан аџьаз иалху анапхаҵа, даара аҭоурых ду змоу, даара ибзиоу, убри раԥхьатәи 93 шықәса азыҳәан иҳауазоуп, убри ала иалагоит абри аибашьра ашьҭахьтәи амаҭәахәқәа зегьы иҳадҳкылақәо. Аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟәша уаныҩналалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит 1992–93-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭцәа ирблыз авертолиот иазку астенд. Уи адагьы араҟа иуԥылоит Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҭаацәала афронт ахь ицаз, насгьы хатә гәаԥхарала егьырҭ атәылақәа рҟынтә иааз аибашьцәа рыстенд. Жәаҳәарада, иарбанзаалак аекспозициа иамоуп ахатә ҭоурых. Убас аинтерес зҵоу ҭоурыхк ҳзеиҭалҳәеит аҟәша аиҳабы. Ара идҳарбо уи аԥсуаа еибашьуан Урыстәыла мацара акәымкәа, адунеи зегьы атәылақәа рахь. Ана Италиа еибашьуаз дҟалеит, Франциа еибашьуаз иаҿагылақәа зегьы рызегьы ртәы аброуп иҳамоу. Абра иҳамоуп Кортуа, Иван Кортуа ахҭыск дызқәшәаз аибашьраан, ижәбоит абна аеҵәа ирҭаз, абра иаԥхьа игәаҿы иаркын, ахы ақәшәан, ибзианы ижәбаратәы иҟоуп. Аеҵәа дахьчеит, иарагьы имыхьӡакәа, иара еикәырҳәны изыҟоу иҳарҭан иҭаҳцәа иҳамоуп. Амузеи аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп аетнографиа аҟәша. Аҟәша актәи ауадаҿ иаарԥшуп ахацәеи аҳәсеи рцәамаҭәа, амузыкатә инструментқәа, араӡынлыхқәа, акәылӡтәы ԥарақәа уҳәа егьырҭгьы. Еиҳаракгьы араҟа иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Сара хаҭала снапы злаку експозициоуп иахьа абри ижәбо. Иашаны, шәышықәса ахыҵра азыҳәан ари амузеи иҿыцны иаарԥшуп, еиуеиԥшым атемақәа ара ирацәаны игәашәҭазар. Ҩ-уадакоуп иаау, аха иҭбааны иҟаҵаны иаауп. Ажәытәи аҿатәи еиҿҳарԥшуазар, усҟан аҭагылазаашьа амаӡамызт арасҟак атемақәа рбара. Ари анаука снапы злаку, иара иахьа иҿыцны иаарԥшу даараӡа ирацәоуп амузеи. Раԥхьаӡа аекспозициа алагара азыҳәан иудыруазароуп афонд аҿы иҟоу, нас, аекспозициахь иааугаша, уи ахудожник, нас, асахьаҭыхҩы дҳамоуп, уи есыгьы еиҿаԥшны иаҳа инаало, насгьы аҭоурыхла ҳара иаҳзааигәоу, рызегь ҳа иаҳтәуп, аха иаҳа ижәытәӡатәиу, нас аҭоурых змоу, убарҭ зегьы ӡырганы, ицәырганы, арахь ацәыргақәҵахь иааҳгоит. Хаҭала ари ацәыргақәҵахь ианаауго, игәоуҭароуп, иара иҭуҵаароуп аԥхьа, изеиԥшроу, нас изтәу, ибантәу, раионс иахатәу, абри зегьы гәаҭаны, нас иааганы, акакала иалхны, абас аџьабаа адуп ари, нас иубаратәы, ргәаҿы иаанхаратәы, абас идырбатәуп аекспозициаҿы. Аҩбатәи ауадаҿ иаарԥшуп ашәарыцаратә маҭәахәқәа, аԥсуаа рҭоурых, рыбзазара иаҵанакуа амаҭәарқәа. Жәаҳәарада, улаԥш аҵамшәар залшом аԥсуа иашҭа амакет. Ари амакет аџьабаа ӷәӷәа ацуп, ҩышықәса рыҩныҵҟа аус адырулон. Иара алитературатә ҭҵаарала еизгоу, аетнографиатә ҟазшьа змоу ргылароуп ҳәа азгәалҭоит амакет аиҿкааҩ Инга Шамԥҳа. Аԥсны иахьатәи аамҭаз инымхаз ажәытә аԥсуа цәамаҭәақәа, амузыкатә инструментқәа, аԥсуа иашҭа, аԥацха, абарҭ зегь еиҭашьақәыргыланы, ареставрациа рзуны аекспозициа иаларгалартә еиҿылкаауеит аҟәша аиҳабы. Ус иҟоуп аекспозициаҿы иалоугалар иҿыцу, иаҳҳәап, научна разработкақәа ҳәа иаауп, нас анаука иадҳәаланы уи иҭҵааны, иҿыцны еиҭашьақәыргыло амаҭәарқәа. Убарҭ иреиуоуп раԥхьаӡа еиҿкааны ицәырызгаз ара амузеи аҿы абықь. Нас абри, уи ажәытәӡатәи аҳәамҭақәа рҿы иаанхеит, егьи Баграт Шьынқәба иҿы убригьы уа иаанханы иҟоуп. Егьыс хаҭала иара ыҟоуп абри аныха, Џьырхәа аныхаҿы, ритуал ҳасабла. Уи абҩа иалхны иаауп. Аха аԥхьаӡа ицәырҵыз амҿлыхуп. Убри аҟнынтә убри исҭаххеит абра идҳарбарц, иҟоу, нас, аразмерқәа иаҳа, нас, иду 3 метрк ыҟоу иҟоуп, метрки бжаки, метрк, убарҭ зегьы абра иаарԥшхаратәы. Аҵх амузеи аныҟаҳҵоз, убасҟан раԥхьаӡа абра абжьы геит. Абықь даараӡагьы изымбац уамашәа ирбо, убри нахыс абра амузеи аҿы ицәырҳго, иара ирласны адәахьы аҿиара ауеит, ирласныгьы ауаа ирыдыркыло иалагоит. Избанзар, ирыздырӡом, нас ианырбалакгьы убри, нас, ргәы иҭакны зегьы хыԥалак рхы иадырхәо иалагоит. Иахьатәи аамҭаз Аԥсуа музеи аҿы ацәыргақәҵазы аус адырулеит аԥацха аҩныҵҟатәи архиашьа. Ари апроект макьаназ ихыркәшаӡам, аус зыдулатәу рацәоуп. Амузеи анҭыҵгьы имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аусурақәа. Амузеи злахәыз афорумқәеи жәларбжьаратә цәыргақәҵақәа ртәы далацәажәеит аетнографиа аҟәша аиҳабы Бела Қьецԥҳа. 2007 шықәса рзыҳәан аетнографиа ҟәша иалахәын адунеи жәларбжьаратәи аҩбатәи рфестиваль «Этно Сочи» аетнографиатә цәыргақәҵа. Иара убас 2008 шықәса рзыҳәан Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥысуаз адунеи жәларбжьаратәи аекономикатә форум 2008 захьӡыз, убрагьы ахалархәра аман, ацәыргақәҵа ҟаҵаны, цәыргақәҵала ҳхы алаҳархәеит. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәагьы маи мза азыҳәа Москва имҩаԥысуаз ихадоу ацәыргақәҵатә зал «Аманеж» аҟны маи мзазы имҩаԥысуаз зеижәтәи жәларбжьаратәи амузеиқәа рфестиваль «Интермузей 2017» шықәса захьӡыз аҟынгьы иалархәын, ахалархәра аман. Арҭ зегьы, нас иуеиԥшым ацәыргақәҵақәа ара Аҟәа аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аамҭалатәи ацәыргақәҵақәа рҿы еснагь иахьагьы ахалархәра мҩаԥысуеит. Арҭ зегьы ацәыргақәҵақәа рыла ҳусуратәқәа роуп ишәасҳәо. Абри зегьы ацәыргақәҵақәа ицәыраҳгои иқәаҳҵо аматериалқәа зегьы изыбзоуроу аетнологцәа Иван Андреи-иԥа Аџьынџьал, Иосиф Аӡынба, Елена Малиа, Иура Гәдиса-иԥа Аргәын, амузеи аусзуҩцәа, афонд аусзуҩцәа Мира Константин-иԥҳа Хоталашвили, Ермолаи Аџьынџьал, Лиола Баграт-иԥҳа Басариа, Владимир Кьетхәа-иԥа Кәыҵниа, Тараҭач Шьаабан-иԥа Гыцба, Николаи Константин-иԥа Шьынқауа, Сурам Иван-иԥа Ҳашба есыҽынтәи еизыргоз рматериалқәа рыла иахьа еиҿкаауп астационартә цәыргақәҵа, ижәбазар акәхап, ҵаҟа, ҭынха ишахәҭоу еиԥш ихатәраны имҩаԥгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амузеи аусзуҩцәа русура ҭҵааны иззымдыруа имариазшәа рбоит, аха уи ус акәӡам. Аекспонатқәа ирызку аматериалқәа еизыргоит, иҭырҵаауеит, идрыцқьоит, иақәнаго аҳауа еиқәдыршәоит, нас ирыхьчоит. Уажәы ҳара ҳаҟоуп амузеи афондқәа руак аҿы. Амузеи афондқәа рыҵәахырҭақәа рҿы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала експонатқәа, урҭ зегь ирыцзароуп рхатә паспорт. Ауаҩы ианаҳзааигалакгьы, нас иҟан аамҭақәак, аамҭа бзиақәак ҳара ҳцаны ианаҳԥшаауаз, убарҭ аматериалқәа ақыҭақәа рҿы ҳцон, ашьха ҳцон, ага ҳцон зҳәаз еиԥш, ҳара еидаҳкылон, иаҳҭахызгьы аадыруан азыҳәа еидаҳкылон ус. Аха уи уажәы ус ҟазшьа ҳамаӡам, 30 шықәса иреиҳаны џьарамзар қыҭак аҿы ҳамнеицт, ак ҳзаамгацт, уажәшьҭа ҳаԥшуп абра иаҳзаарго ҳәа. Абра иаҳзаарго анаҳзааргалакгьы, адиректор, замдиректор Гыцба Тач Шьаабан-иԥа ҳаизигоит, абарҭ аиҳабцәа зегьы акомиссиа ҟарҵоит, отдел, приёмная комиссиа ҳәа иҟоуп, убра абри аотделцәа реиҳабцәа зегьы еизаны иахәаԥшуеит абри иаҳзааргаз аматериал. Иахәҭоуп амузеи аҿы ицәажәо материалуп ҳәа иҳаԥхьаӡозар, иҳадаҳкылоит, убарҭ зегь ҳнапы анаҳҵоит, убри шаҭаху ала амузеи. Нас описқәа ҟарҵоит, акарточкақәа зегь ҟарҵоит. Абасала еидаҳкылаз иахьатәи амш иҟоуп амузеи аҿы 500 000 инареиҳаны експонатқәа. 500 000 инареиҳаны. Абри шәышықәса рыбжьара абри аамҭазы ҳәа иаҳцәыӡызгьы ыҟоуп. Иаҳцәыӡыз уи аибашьраан аума, аӷьычцәа аныҩнала аума, ҽаџьароума, иаҳцәыӡит 485 материал. Иҟоуп убра ахааны, анцәа иҳәаат, иҵегьы џьара археологцәа крыԥшаауа, егьиуа, аха зынӡа акны иҳамазгьы ҳцәыӡыз ыҟоуп. Ҳтәыла ажәытәтәи аҭоурых, иара убас ҳаамҭазтәи еилызкаарц зҭаху рацәоуп. Амузеи иаҭаауеит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ареспублика асасцәагь. Амузеи аҿы лассы-лассы еиҿыркаауеит хыԥхьаӡара рацәала екскурсиақәа. Егьырҭ амузеиқәа ирыдкылан ҳахәаԥшуазар, ҳара аҭаацәа ҳамоуп, аӡынгьы, ааԥынгьы ҳамоуп. Абри еицырдыруа афирма «Вояж» ҳәа иҟоу, убри ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, урҭ Шәачантә иаауа аԥсшьацәа автобус дуқәа рыла ирыман иаауеит, мчыбжьык ахь ԥшьынтә иҟоуп, ҩ-автобус дук анаарго, 40-ҩык, 50-ҩык зҭо. Нас ашколқәа ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, урҭ иааргоит ара, атематикатә урокқәа мҩаԥыргоит арҵаҩцәеи ҳареи, уажәы иҳарҿыцит аиқәшаҳаҭрақәа зегьы ҳрылалан, убырҭгьы ҳҭаауеит, астудентцәа ҳзааргоит, убырҭгьы абра дара иддырҵо аҭоурых ҳара лабҿабаны идҳарбоит абра аҟәшақәа рҟны. Аҭааҩцәа ахҳәаақәа ирызку ашәҟәаҿы ианырҵоит амузеи азы ажәа ҟәандақәа маҷымкәа. Амузеи аҿы аус руеит 70-ҩык аусзуҩцәа инарзынаԥшуа, урҭ зегь русура аџьабаа ду ацуп. Ауадаҩрақәа, апроблемақәа есымшагьы ҟалоит амузеи аҿы, хымԥада, уи нас ӡбашьа змам ҳәагьы аҟаӡам, аха уажәы абни амузеи иԥхьан исҳәеит, даҽазныкгьы исҳәахуеит, уи иамазароуп, ахатәы машьына амазароуп, ауаа експедициахь, ақыҭақәа рахь идәықәҵатәуп, ишыжәбо еиԥш, иахьа даҽа аамҭак ҳҭагылеит, анкьа еиԥш иааганы, шәысҭа абни, абни ҳа ҳжәытә ҭоурыхоуп ҳәа иаазыхәо аӡәык-ҩыџьак шыҟоугьы, шамаха абни ажәытәтәи ҳаԥсуа кәасқьақәа аҿацә ҩнқәа ишыргаз еиԥш, ишыӡыз еиԥш, абни ажәытәтәи иҳамоу ҳа ҳхаҿсахьа зҳәауа, ҳҭоурых зҳәауа, зегьы аамҭа иагоит, иӡуеит азыҳәаны, иахьа ииашаны иаԥҵатәуп еиуеиԥшым аекспедициақәа, еиуеиԥшым ҳаԥсуа қыҭақәа, макьана инханы иахьыҟоу, ҳхаҿра зҳәо аусқәа аиҿкаара азыҳәан иаҳҭахуп. Уи азыҳәан ҳгәы иҭоуп акәым, уи иахьагьы ҳгәы иҭоуп, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа амзызқәа еизыхҟьаны иахьа иаҳзеиҿкаагәышьом, иаҳзаҟаҵом, аха хымԥада иаҭаху усуп. Нас иҟалоит убыс еиԥш, музеи аҿы иаанагоит, иаҳҳәап, даараӡа амузеи иаҭаху, зеиԥш ҳамам, еиуеиԥшым амаҭәарқәа аанагоит, уи иаазгауа ахә рҳәоит. Зны-зынла уи ахә, иаша шәасҳәап, жәҩанахь ихынӡахалоуп уҳәауа, ахә дуӡӡоуп, ахә ус еиԥш иҟоу ҳа иҳамаӡам, ҳа ҳхатә харџь аҿы иҳамаӡам, уи аҳәынҭқарраҿы ҳахә ҳаҳәоит, ус еиԥш иҟоу, уи иаахәара рҳәоит, нас аӡәи-аӡәи неишьҭагыланы амни аҭирахьы, зегьы ус ишаам, иԥхьангьы исҳәоит, ус исҳәауеит, аха абас еиԥш иаақәо лассы-лассы иаҳԥыхьашәоит, уи азыҳәаны иаԥҵатәуп хымԥада ахатә ахарџь излааҳхәаша, уи акомиссиа, уи иаҭаху иаҭахыму ишьақәзырӷәӷәауа еиуеиԥшым аспециалистцәа аҭахуп, уи аекспертиза ҟазҵо ауаа аҭахуп, уи, иаша шәасҳәоит, апроблемақәа есымшагьы ыҟоуп, аӡбатәы есымшагьы ыҟоуп, аха изыӡбауа ихадоу уиоуп, ихадоу гәык-ԥсыкала амузеи зҭаху ауаа амузеи аҿы аус руа. Ишыжәбаз еиԥш, ҳмузеи аихьӡарақәа даара ирацәоуп. Аԥхьаҟа ргәы иҭоугьы маҷӡам. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ҳажәлар ркультура рдоуҳатә беиара зыхьчо, уи ӡы рызго ҭыԥуп.